bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni August shata 23 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Singan ta rum 4 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpawt ni na namsi, ramma lamang hte, nawku hpung shiga, dai a hpang, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 22, kaji 34 kaw na 40 hta na rai nga ai. Yesu gaw, "Dai Madu, na a Karai Kasang hpe, na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, nang tsawra lu na ndai," nga nna hkang da ai ga gaw, grau kaba ai hte shawng na ga mung rai nga ai. Hpang na ga mung, dai hte bung nga nna, "Na a htingbu wa hpe, na a hkum hte maren, nang tsawra lu na ndai," nga nna rawng nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu sharin shaga ai lam hta, ahkyak madung gaw tsawra ai myit rai nga ai. Madu Yesu gaw anhte hpe tut e tsawra nga nna, anhte hta myit mada da ai lam ni nga nga ai. Dai gaw, anhte a myit masa mai kaja ai lam de galai shai wa lu na hpe myit mada ai rai nga ai. Myit masin mai kaja ai de galai shai wa nna, shi hpang de kayin wa na hpe tut e myit mada nga ai. Madu Yesu myit ra ai hte maren, shi a kashu kasha jet byin tai nga lu hkra, shakut nga ga law. Ya matut nna, Sara Jawn Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta myit ru ai ten hta e kahtap shut ai baw hkum galaw ngu ai ga baw hte seng nna kam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, kalang lang, n pri nem ai lam ni, myit daw hpa lam ni hte hkrum sha ai ten ni hta grau mi shuk na zawn re ai, shut ai lam ni hpe kahtap n galaw hkrup na mung ra nga ai. Mi shuk nga ai ten ni hta galaw ra ai magam lam ni hpe hprai kau dat mayu ai ni gaw teng ai. Dai ten hta e myit hpe jahkring mi dat kau dat mayu ai lam ni hpe mung chye na ai. Rai timung, zim taw nga yang, myit sawn dat ai lam ni grau dan mada mat wa chye nga ai. Byin lai mat wa sai lam ni hpe e bai nhtang sumru let, tinang hkrai chyu sha, hkra machyi hkrum ai zawn nga, hkam sha chye nga ga ai re. Dai majaw, myit ru ai ten ni hta, tinang a matu kaja na lam rai nga ai magam bungli hpe grau galaw kau dat ai zawn re ni, laika hti ai zawn re ni, hkaja shakut ai zawn re ni, galaw na ngam nga shi ai magam bungli ni nga yang, shangut kau dat ai zawn re ni, rawt jat lam ni a matu aten ni jaw kau dat yu u, ngu na shawng nnan ni n-gun jaw mayu nngai law. Ndai myit hte yup ra sha nna, laga hkam sha lam ni hte e bai rawt lu na matu, myit hkum mada, ngu mat wa sai lam ni hpe, bawnu kaw na htuk shapraw kau lu na matu, shadu da ai daram n loi nga ai, grau kaja na hpawt de na ninghtoi ni hta e, htawt ai lam langai ging shatat lu sai nga ai hte pyi, yup mang shingran ni a matu, n shayawm shi ai ngu ra kadawn ai n-gun atsam ni lu la lu na rai nga ai. Ndai lam hte lakap nna, myit marai ngang kang ai ni hta nga ai akyang ni hpe mung tsun dan mayu ai law. Sak hkrung nga taw ai shagu gaw, mungkan a yu yak shoi hpa lam ni hte nang ngai ni yawng gaw kadai grau hkam jan n-gun ja ai, ngu ai lam ni hte shingchyawng ra na sha rai nga ai. Ndai shingchyawng poi hta n hkrat sum mat mayu yang, myit marai nkau ni hpe len la ra na re ngu na mung mu mada lu ai. Dai lam ni gaw shawng nnan e ru yak jam jau lam pru wa shagu n shayawm kau ai, pri nem ai ten ni hta masha shagu awng dang lu mai ai, madung gaw mayak lam ni hte e hkrum sha nga ai ten ni hta bai raw tsap lu ai wa rai ra nga ai. Yak hkak shagu shayawm kau na nga yang, akyang tai wa chye nga ai hpe mung dum let, matut gasat nna dang lu ai ni chyu sha, tsaw dik ai shara de ging dan ai ngu mu mada na ra nga ga ai. Bai nna shanhte ni gaw yum maya sak prat hte myit n dik nga ma ai, anhte masha shagu hta ra rawng ai lam ni nga ai hkrai rai nga ai. Rai timung, myit marai ngang gring ai ni hta ndai gawng kya lam ni hpe e hkam la na lam n nga ma ai. Lani mi lagawn hkrup dat yang, hpang shani grau atsam dat let bai shakut ai. Jamna kata kaw na madu hkum hpe e n-gun n lu ai rai yang, kalang ta galai shai kau dat ai, npring tsup nga shi timung, shanhte ni gaw mani na nhtoi ni hta dai ni grau kaja na matu galoi mung shakut nga ma ai hkrai rai nga ai. Bai shanhte ni gaw langai ngai hpe e galaw na matu myit sawn nna n hkrit nga ma ai. Bungli langai galaw na matu myit sawn let e hkrit nga ai lam gaw, kaja wa raw galaw dat ai lam hta grau myit pu ba nga ai. Myit n lawm ai lapran na yak hkak ai magam lam ni hpe e lata galaw lu ai ni chyu sha, masha wunawng wuwa a shawng de du lu nga ai mung rai nga ai hpe n-gun jaw tsun dan mayu nngai. Bai tsawra ramma ni shanhte gaw sak prat a ningdat lam ni hpe n koi yen kau chye nga ma ai. Galaw taw nga ai zawn sha, byin chye ai lam ni zawn sha byin chye ai. Malawng maga n du shi ai, tsaw ai shara de du na matu, malawng maga n galaw gwi ai, mai kaja ai magam bungli ni hpe e galaw gwi ra ai. Ningdat lam n nga ai magam bungli hta rawt jat lam ni mung nga na n rai nga ai. Tinang hkawm sa na lam gaw, shawoi na hta grau yak hkak nga taw ai lam ni gaw, lam yan jaw ntsa de du nga ai kumla re hpe mung, shakut hkawm sa nga ai ten mu mada chye na mung, grai ahkyak nga ma ai re. Bai nna shanhte gaw, kalang n awng dang ai hte sha gaw, n shawm kau chye ai ni re. Tsawra ramma ni, sak hkrung lam hta e sum na hkrai hkrit nna, dai hku sha sak hkrung nga taw ai ni chyu sha, hkrat sum nga chye nga ma ai re. Awng dang mayu yang, hkrak re ai langai gaw, ndang hti na daram kataw na sha rai nga ai. Rai timung, dai kataw ai lam gaw, dawdan ai lam n rai nga ai zawn, awng dang ai lam mung, jahtum n rai nga ai. Madung gaw, gara mabyin masa hta mi rai rai, matut hkawm sa gwi ai atsam rai sha rai nga ai. Dai gaw, myit marai ngang gring ai wa hte, loi loi hte asum jaw kau chye ai ni hta, shai gat ai lam ni rai nga ai ngu, shadum n-gun jaw dat let, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kanaw shahkying sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Awshabyin Francis gaw Belgian hte Luxembourg mungdan ni hte hkungkwan hkum na re ai lam ni hpe Vatican shiga magam dap kaw nna ndau shana ya nga ai. Ndai zawn ndau shana dat ai lam gaw, dai mungdan ni hte teng sha du sa na re ai lam hpe mung shangang shakang ai lam rai nga ai. Shing rai, Awshabyin Francis gaw ndai Uropa mungdan lahkawng maga de du wa na September shata 26 kaw nna 29 ya du hkra hkawm sa na rai nga ai. Uropa mungdan lahkawng kaw nna Luxembourg ngu ai mungdan gaw mungkan hta e kaji dik ai mungdan langai mi hku nna shang lawm ai mungdan mung rai nga ai. Belgium mungdan a masha jahpan wan 12 hta na ka-ang ram gaw Catholic hpung masha ni rai nga ai. Dai zawn sha, Luxembourg mungdan a mungdan masha jahpan chyen mi mung Catholic nawku hpung masha ni rai nga ai. Lai wa sai, bat manga ya shani na ndau shana ai Wa Shabyin a bu hkawm lamang ni hta yu dat ai shaloi, ya na September shata hta bu hkawm na lang gaw 46 lang Wa Shabyin a hkrun lam rai nga ai. Shing rai, Wa Shabyin gaw Uropa mungdan ni de grai n sa shi yang, September shata praw 2 ya kaw nna 13 ya du hkra, Asha mungdan rai nga ai mungdan masum hte, Panglai mungdan langai rai nga ai Papua New Guinea ngu ai mungdan de shawng shi hkungkwan hkawm na rai nga ai. Wa Shabyin Francis shi du hkawm ai sha ni mungdan ni hta e, mungdan masha ni hte mungdan a matu laksan yaw shada nna shi galoi mung du ai shara kaw e misa hkungga nawng kyu hpyi ya ai. September 26 ya bat 4 ya shani gaw, Roma mungdan kaw nna Luxembourg de, Roma gindan ahkying 8 manit 5 hta e rawt sa wa nna, Luxembourg Findel npungli pa daru daru hta 10,000 hta du na rai nga ai. Ndai nbungli pa hta Wa Sha Byin hpe hkalum la ai lamang hte galaw na rai nga ai. 10:45 hta Luxembourg mare a myu up wa a hkawhkam hkaw de sa du kawan katsan na, 11:15 hta Luxembourg kaw na masha kaba ni hte hkrum tsup na, 11:50 mungdan a ningbaw ningla ni hte kaga htana sha hkan na tan amat kanu kawa ni hte hkrum tsup nna, shanhte hpe mungga shaga na rai nga ai. Shana maga de, 14:30 hta Luxembourg mare kaw na Catholic hpung masha ni hte Notre Dame Cathedral kaw e hkrum tsup na, dai ngut ai hpang, 15:45 hta Luxembourg Findel nbungli daru kaba hta e Wa Sha Byin hpe wa sa nna, 18:15 hta Wa Sha Byin gaw Luxembourg kaw nna Belgium a myu kaba rai nga ai Brussels myu de bai du shang wa na rai nga ai. Belgium a gindai ahkying shana maga, 7:10 hta Wa Sha Byin hpe nbungli daru hta kabu gara hkap tau hkalum la ai lamang ni hpe galaw na rai nga ai. Matut nna, hpang shani September shata 27 ya laban 5 ya shani na lamang ni gaw, 8:06:15 hta Belgium hkawhkam wa a hkawhkam hkaw shara de sa du kawan nna, 9:45 hta dai mungdan kaw na hkringmang salang ni hte hkrum tsup nna, 10:00 ten hta mungdan a masha kaba ni hte hkrum tsup n-gun jaw mungga shaga na, 27 ya shana maga de, 14:30 hta dai mungdan na dakkasu jawng kaw na pamokha sara ni hte hkrum tsup nna, shanhte hpe n-gun jaw mungga shaga na, September 28 ya shani hta e gaw, 8:10 ten hta sara daw ni, jau, deacon mama, jawte jawngma ni, sasana magam gun ni hte e, Koekelberg ngu ai Madu Yesu a salum ningsang Cathedral nawku jawng kaw e, Wa Sha Byin hku nna mungga shaga ya na rai nga ai. Shana maga de 14:00 ten hta Belgium mungdan na dakkasu jawngma ni hte hkrum tsup nna, shana 6:00 ten hta Jesuit jau hpung kaw na jau ni hte Saint Michael College hta laksan shanhte hte hkrum shaga na rai nga ai. September shata 29 ya shani, laban shani hta e gaw, 8:10 ten hta King Baudouin kasup ginra pa hta hpung masha ni hte misa hkungga nawng na, Angelus kyuhpyi ni hpe rau sha jawm tsun na, shani ka-ang 12:15 hta Melsbroek nbungli daru hta Wa Sha Byin Francis hpe sa du shakram wa sa na rai nga ai. Shing rai, shana maga de 2:55 hta Roma mungdan a nbungli pa daru de bai du wa na re ai lam, Vatican shiga magam dap kaw nna chye lu ai. Ai chyeju hte ngwipyaw hkam ja nga mu ga, ngu shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai law. Ya aten hta shawng de majan byin ai shara bungga hkan gasat gala sanat nsen ni hkoi tsai wa nna, Myanmar mung Pa Layang daw de nga ai buga shara shagu mare kachyi kaba nkau mi hta, laja lana gasat gala majan kaba byin nga ai majaw, mung shawa masha ni law law si hkrung si htan, tsinyam tsindam hte kraw si hpang gara hkrum nga ma ai. Tinang a dum nta shara ja sutgan arung arai ni hpe tawn da kau da nhtawm, shimlum dum ai shara buga mare kahtawng hkan e htaw nawt sit hprawng yen shingbyi hkawm nga ma ai lam hpe na chye lu ai majaw, grai myit n pyaw ai. Myanmar mung ting hta rai yang, hpyen yen masha IDP ni wan masum daram nga nga ai lam hpe chye lu ai. Buga shara nkau mi hta internet hpung ni n lu mat ai majaw, shada da matut mahkai n lu mat ai lam ni nga nga ai. Anhte a mungdan, anhte a prat hta, galoi mung, galang mi mung, n hkrum sha yu ai mayat manghkang ni rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrai hkrit hkungga nga mu. Shi gaw nanhte hpe hpyen ni yawng a lata na shaw mawai la na ra ai, nga nna Chyum laika hta rawng ai Karai Kasang a mungga hpe hti sumru nna myit n-gun awai la nga ga. Ya na zawn gasat gala majan byin wa ai shaloi, nkau mi gaw, kaning rai kaning di na, gara de hprawng yen na n chye mat ai ni nga ai zawn, myit wung-ang taw nga ai ni mung nga ai hpe chye lu ai. Mare buga ginwang kahtawng lawk hkan e woi awn taw nga ai makam masham hpungwoi ningbaw ningla, myit su salang ni hte galoi mung ani sha nga let, makau grup yin hpe maram masam ai, shiga madat nna, shada da jawm garan kachyan, hpaji jaw hkat ai lam galaw shaja let nga ga, ngu nna tsun shana mayu nngai. Woi awn nga ai ningbaw ningla ni mung, shada da lahkrit ra ra, myit hkrum myit ra, lata gindun let, tinang a mung shawa hpung masha ni hpe mai byin ai daram, lam woi matsun madun, makawp maga, lanu lahku karum shingtau la nga ga, gasat gala majan byin nna, sanat kaba bawm hkrat wa na shara, nhtoi ahkying aten hpe hkrak n chye lu ai majaw, yawng gaw tutnawng e akyu hpyi maja nga let, chyoi pra ai Wenyi a nsen hpe mung madat rai nna, rau sha hkawm sa nga ga. Majan aten galu wa yang, hkam jan lu na chyeju hte, alawan ngwipyaw simsa wa na matu, shakut nga ai ningbaw ningla, hpaw awn kaji kaba yawng hpe mung, Wa Karai Kasang myit jahtoi karum shingtau ya u ga, shakut akyu hpyi karum ya nga ga, ngu aja awa htet shana dat mayu nngai law. Shing rai, majan a majaw tinang a dum nta, buga shara ni hpe kau tawn da nna, hprawng yen hkawm nga ai ni du wa ai shaloi mung, Hkristu gaw anhte hpe hkalum la ma ni ai zawn, nanhte shada da hkap hkalum la nga mu, nga nna kasa San Pawlu tsun shadum ai hte maren, tsinyam chyam jau hkrum ai kahpu kanau ni rai nga ma ai hpe dum shai nna, shanhte hpe anhte buga madu ni gaw tsawra ai myit majing hte hkap hkalum makawp maga, karum shingtau la nga ga. Shanhte hpe hkap hkalum madi shadaw la ai gaw, Madu Yesu hpe nan galaw daw ai rai nga ma li ai. Ngai manam tai hkawm yang, nanhte ngai hpe daw myit dai. Ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw daw manit dai rai nga ai, nga nna Madu Yesu tsun ai hpe mung myit dum nna n-gun la nga ga. Mare buga ginwang hpe woi awn nga ai ningbaw ningla, hpungwoi myit su kawmti ni gaw, majan tsinyam hkrum ai ni hpe kaw alaw hkalum la let, shingbyi nga shara hte kaga ra ahkyak madung rai nga ai malu masha tsi mawan ni hpe mung, dang di dang deng ai daram hkap madi shadaw hkalum la ya nga ga. Shing rai, nawku hpung ginjaw garu na rung hte kaga tsinyam hkrum ai ni hpe karum madi shadaw jaw ai wuhpung wuhpawng ni hpe mung matut mahkai nna, jawm karum madi shadaw sa wa ga, ngu htet shana dat lu nngai law. Anhte mungdan alawan ngwipyaw simsa wa lu u ga, myit kaji garen ai lam ni n nga ai sha, matut nna kamsham ai myit kaba hte akyu hpyi nga ga. Anhte mungdan ngwipyaw simsa wa na hte, tsinyam hkrum ai ni hpe Wa Karai Kasang makawp maga ya na matu, akyu hpyi hkrum ya nga ai ni law law nga nga ai hpe mung, myit dum nna n-gun la nga ga. Wa Sara Byin Francis hkum nan laksan akyu hpyi ya nga ai hta n-ga, mungdan ting na kamsham ai hpung masha ni hpe akyu hpyi hkrum ya na matu mung, shi saw shaga ya nga dingyang rai nga ai. Majan gasat nga ai ni hpe mung, jet ai, ngang kang ai, simsa lam hpe ning shawng jaw gaw gap na matu, shadut n-gun jaw nga ai. Ngwipyaw simsa lam a hkawhkam jan, Karai a kanu, chyoi pra ai nu Maria, hpyi htinglu htinglai ya ai a marang e, anhte a mungdan gade n na yang, ngwipyaw simsa wa u ga, majan a majaw, ruyak jam jau jam hkau hkrum nga ai ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang makawp maga, shalan shabran, shamai shatsai ya nga u ga, ngu yawng a matu akyu hpyi ya let, shana dat lu nngai rai. Wa Sarabyin Francis Asia mungdan de sa du kawa na ai hkrun lam gaw, ginra nnan hta makam masham n-gun nnan ni jat ya na hpe myit mada ai lam, Cardinal Charles Bo tsun ai shiga. Philippines hte Timor-Leste hta lai nna, Asia dan na mungdan law malawng hta Hkristan ni n law htum rai nga ai rai tim, makam masham rawt jat wa ai hpe anhte mu lu ga ai. Asia mungdan hta Hkristan nawku hpung masha ni n law ai rai tim, nawku hpung gaw n-gun ja ai hte asak hkrung nga ga ai. Nawku jawng ni law law hta laban shani shagu masha hpring chyat nga ai, misa hkungga sa lawm ai nawku hpung masha ni mung law nga ai. Kaga mungdan ni de htawt sit nga ai Asia masha ni law malawng mung, shanhte a makam masham hpe n tat kau ai sha, ngang grin nga ma ai hpe mu lu ai. Shanhte gaw ginra nnan, nta nnan ni hta myit mada lam nnan hte myit rawt ai lam ni hpe la sa ya ai ni rai nga ma ai. Asia mungdan shara law law hta nawku hpung gaw zingri zingret hkrum ai hte, Hkristan makam masham hpe hkan sa na n loi nga ai. Asia dan daw nkau mi hta, mung masa, sut masa, shinggyim nga pra masa, htunghking masa lam ni hta, mayak mahkak ni nga ai rai tim, shanhte a makam masham gaw hkrung nga ai sha n-ga, lam amyu myu hku nna shamu shamawt nga ai. Wa Sarabyin Francis Asia mungdan de sa du kawa na ya marang e, makam masham a matu myit grau rawt jat wa shangun nna, simsa ai hte grau myit hkrum ginlung kahkyin gumdin nna, anhte hta n bung hkat ai lam ni nga ai rai tim, dai lam ni hpe n sawn ai sha, shada da, hpunau na ni zawn, yu lanu lahku, rau hpawng de wa lu na matu, ngai myit mada let akyu hpyi nga ai. Wa Sarabyin sa du kawan shagu, laklai ai hte n-gun nnan jaw ya nga ai majaw, Wa Sarabyin sa du kawan na lam gaw, Asia mungdan na nawku hpung masha ni a asak hkrung lam hte makam masham hpe bai kram lajang ya nna, rawt jat galu kaba wa shangun nga ai. Wa Sarabyin Francis gaw, makau grup yin shingra tara makawp maga na hpe grai n-gun jaw, ra sharawng nga ai majaw, shingra tara hten za nna, du hkra ladaw galai shai lam ni a majaw, grai hkra machyi hten za hkrum sha nga ai Asia dan hta, dai lam hte seng na tsun shaga na hpe mung kam ai. Anhte gaw hten za nga ai makau grup yin shingra tara hpe yawng a akyu ara matu makawp maga ai hta, Asia mungdan na nawku hpung ningbaw ningla kaja ni tai let, atsam dat shang lawm na ra sai nga nna, Wa Sarabyin Francis Asia mungdan de sa du kawan na lam hte seng nna, Vatican shiga dap hte hkrum shaga shaloi, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo tsun dat ai lam, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai yungwi shadang Nawhpui Hkun Naw hkawn da ai, Sagu re mawa kaja ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Zaubung jau aseng Maria Sha Ninghtawn, Panghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hungku kaw du taw nga ai Rita Pausang Bawkpa gaw, mungkan ga na anhte a chyeju madu, Wa Sara Byin Francis hte Wa Sara Daw ni, Wa Jau ni, nu mama ni, brother ni, hkra hkaw sara sara num ni, nawku hpung ting a magam gun ni hpe Karai Kasang a maga gun hpai lam hta myit ngwi myit pyaw ai hte gun hpai lu mu ga, anhte hpung masha ni hpe grau nna kasi kaja lam madun ai hte woi woi sa lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Lungsha Yang Jau Ginwang Nzi Yang mare hta shanu nga nna, ya Njang Dung aseng kaw shanu nga let, magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkum Zau Tu gaw, ya ten hta Ari nsen shapoi dap hta magam gun nga ai Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng hte, Sara Nye Seng Tu, Sara Nhkai Mung Hkrang, Mama Nang Doi, Mama Mary Malay John Lup Mai, Sara Num Ndawng Ja Ing ni yawng Karai Kasang a magam bungli sasana lam hta prat tup sadi tung ai hte galaw shakut shaja ap nawng daw jau lu mu ga matu, laksan kyu hpyi krum dat ai mahkawn kumhpa, Mawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Manbung RC camp hta hkuhkau la lu sai manang jan lazum doi nan hpe grai myit dum ai hte, manang jan mung galoi mung ngwipyaw hkam kaja u ga hte, galaw ra ang ai magam bungli ni hta myit kaji karen ai lam n nga ai sha, galaw gunhpai shagu shaja awng dang lu u ga matu, ngai manang jan du nga ai shara kaw nna kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau aseng Pangsak mare kaw nga lai wa nna, ya ten, Ganbau magam bungli a majaw Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai. Jan Teresa daw 17 nu gaw myit dum nga ai, ya ten hta majan a majaw, tinang a dum nta hpe tawn kau da nna, shara shagu hta hpyen yen hkrum nga ai. Nu wa mungchying myu sha ni yawng hpe Madu Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya nna, shim lum ai chyeju ni lu la u ga matu, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang, Shadau Lawk 2 hta shanu nga ai. Lucia Lamau Hkawn Lum gaw Shadau Jau Ginwang hta shanu nga ai. Nu wa hpunau hpung masha ni yawng, nawku makam masham lam hta grau grau shagu shaja wa lu u ga. Ramma shayi shajang sha ni hta na mung, jau mama brother law law Karai Kasang lata la ya ai akyu chyeju ni lu la u ga matu, laksan akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau aseng Pangsak mare hta nga lai wa nna, Ganbau magam bungli a majaw Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai. Jan Teresa daw 17 nu gaw shawng lam majan pa hta e asak ap nawng lai mat wa sai, share shagan ni yawng a wenyi ni ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga, ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung, shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, myit dum akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rita Pausang Bawkpa, Stephen Nawhkum Zau Tu ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Sagu Rem Wa Kaja ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hpe hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a sagu ni yawng hpe shi chye nga ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a asak hpe sagu ni a matu ap nawng ya na rai. Si tsawm la ai paling yang ni hta, sagu ni hpe rem sin let nga nga, hpung tsawm ai sagu ni byin wa hkra, shanhte hpe ngai bau na rai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a sagu ni yawng hpe shi chye nga ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a asak hpe sagu ni a matu ap nawng ya na rai. Lagut damya ni n lagu lu hkra, shanhte hpe ngai makawp maga na, jahkyawn sharawng ni n kawa lu hkra, ngai makawp maga na rai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a sagu ni yawng hpe shi chye nga ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a asak hpe sagu ni a matu ap nawng ya na rai. Maji ai sagu ni bai mai hkra, ngai si jaw let yu lajang nga na, mat mat ai sagu ni bai mu hkra, ngai nan bai tam la na rai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a sagu ni yawng hpe shi chye nga ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai, sagu rem wa kaja gaw shi a asak hpe sagu ni a matu ap nawng ya na rai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.